1,5 begitu, 15 menit. Kita lihatlah sekejap minum pagi ya. Okey. Oh, dah okey. Wairu uncas. Khalas casnya. Ada di tempat di dalam. Okey, siapa yang pertama kali datang kat tangan? Saya bisa kenal. Kenal memang kan? Nah. Dapat bagus. Alhamdulillah. Oh. Sebab kita hari-hari pun sering berperangan tentang Pak Umrah ni. Dan selagi yang minggu-minggu kita pakai. Cuma kadang-kadang tak sempat habis, tapi tak apa-apa. Jadi dalam masa saya bagi penerangan, kalau tak faham boleh tanya. Ya. Kita ni khusus santai-santai saja, jangan khusus formal macam di kerajaan. Kan? Daripada umrah. Penting kita faham lagi bagus. Okey. Jadi untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan juga, hari ini adalah seluruh cawangan Andalusia akan mengadakan kursus ini. Di Malaysia ni ada 60 buah cawangan. Di Sabah kita ada 5 cawangan. Sedangkan Ladatu, Tawau, Kota Kinabalu dan juga Labuan. Dan akan datang insya-Allah akan dibuka di Sandakan di Kinabatangan untuk dibuka cawangan. Supaya yang bagian sebelah sana boleh terbuka, tidaklah datang ke bandar jauh. Di Sempurna yang kedua dan di Papar, di Ngau jangan dibuka, sama Kota Belud. Jadi cawangan mau dibuka lah sekarang. Jadi kalau ada tuan-tuan puan-puan hajah-hajah punya keluarga di 5 tempat ni, ada kelayakan, boleh send resume lah kalau orang mau kerja. Sebab apa? Dimaklumkan sama kami luar-luar kan, dia lantik dulu staff, lepas tu baru disuruh cari pejabat. Nah begini. Jadi itu staff yang akan membuka nanti. Dia yang berurusan lah segala pengurusan sewa menyewa tempat semua dia akan buat. Di tempat 5 macam tu kalau ada kita boleh send nanti pejabat Andalusia. Tapi antar ke HQ. Ya? Kalau tak ada HQ boleh juga antar ke sini. Kami boleh tolong antarkan. Itu makluman. Okey, mari kita start mula. Bismillahirrahmanirrahim. Lafaz talbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Kita baca ramai-ramai boleh? Boleh. 1 2 mula. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Apa maksudnya? Hamba-Mu datang menyahut panggilan-Mu ya Allah. Hamba-Mu datang menyahut panggilan-Mu. Hamba-Mu datang menyahut panggilan-Mu Tuhan yang tiada sekutu bagi-Mu. Hamba-Mu datang menyahut panggilan-Mu. Sesungguhnya segala puji dan nikmat dan kerajaan adalah kepunyaan-Mu, tiada sekutu bagi-Mu. Adalah lafaz talbiyah ni ibarat macam kita berkata-kata dengan Allah SWT. Kita menyahut panggilan Allah dan kita menjadi tetamunya Duyufur Rahman di Mekah dan menjadi tetamunya Nabi Muhammad SAW di kota Madinah. Ya, inilah lafaz yang diucapkan berkali-kali dan juga sejarahnya daripada kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Disunatkan dibaca ketika kita telah berniat umrah di miqat. Ya.
Ini dia tajuk-tajuk yang akan dibincangkan. Pertama, mengetahui pengertian rukun wajib dan cara mengerjakan umrah. Kedua, memahami maksud niat bersyarat. Ketiga, mengetahui pengertian hukum dan permasalahan tawaf wada. Dan keempat, mengetahui kelebihan dan tempat bersejarah di Madinah. Okay. Umrah. Apa maksud umrah? Pengertian umrah. Umrah ialah mengunjungi Baitullah Haram, yakni Kaabah di Makkah pada bila-bila masa untuk mengerjakan ibadah dan tentu menurut syarat-syaratnya. Dalil daripada Allah SWT, ba'da a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa timmul hajja wal umrata lillah, dan tunaikanlah haji dan umrah kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi pengertian umrah ini kita boleh buat bila-bila masa, tidak seperti haji, ya. Kalau haji mesti pada bulan Dzulhijjah, dan dalam setahun ada 1 bulan yang jemaah-jemaah haji akan pergi mengerjakan ibadah haji, ya. Itu pun kalau kita terpilih di Malaysia, dan kalau tak terpilih kita pergi umrahlah dahulu. Umrah ni kita boleh rancang waktu yang sesuai, kan, ahli keluarga. Dan semestinya hari ini kita buat pendaftaran berjalan bulan depan, ya. Kita punya cawangan sandakan ni jemaah umrah yang telah berdaftar sekarang sehingga bulan 12, ni ada yang bulan 1, bulan 2 lah. Rata-rata terkumpul sudah ada 500 lebih jemaah yang berdaftar. Alhamdulillah, ramai kan? Ini masih awal musim ni, masih Muharram. Belum lagi. Sebab kalau umrah ni dia kira bulan Islam, hijrah. Jadi alhamdulillah, dan salah satu cawangan yang telah mencapai target daripada pihak Andalusia kita disatakan telah mencapai 500 lebih jemaah yang berdaftar sekarang. Dan yang jalan itu ikut tarik-tarik lah. Ada yang bulan 8, siapa bulan 8 sini? Nah kan, ramai jemaah sandakan bulan 8, bulan 7. Sekarang dia jalan bulan 9. Saya punya trip bulan 9. Tanggal 26 September saya punya trip. Saya bawa jemaah umrah 26 September sampai 7 Oktober. Tapi saya punya grup tu sudah full set lah. Saya ada 2 tarikh yang saya bawa tahun ni. Bulan 9, ini package sederhana. Bulan 12, 14 Disember. Trip tu saya bawa package jarak dekat. Package jarak dekat yang hotelnya di hadapan Masjidil Haram, Safwah Tower Orchid. Itu package itu sekarang saya punya grup tu masih ada set lagi, masih ada kekosongan. Jadi kalau tuan-tuan puan-puan hajah ada keluarga ataupun mau pergi umrah bersama saya, boleh daftar tarikh 14 Disember sampai 26 kalau silap Disember. Waktu itu 7 tahun lah. Sebab itu masih ada kosong. Itu package jarak dekat, 50 meter hotel daripada Masjidil Haram, ya. Kalau yang belum berdaftar lah, kalau masih sempat, okay. So kadang-kadang kita ni suka pergi umrah ada kawan-kawan kita kan. Kalau ustaz lagi yang bawa, tidak ada masalah, senang kita komunikasi di sana. Sebab jemaah umrah ni dia akan bergantung sepenuhnya kepada mutawif. Jadi masa tu saya jadi mutawif tuan-tuan dan puan-puan lah, kalau ikut saya punya trip, okay. Kalau tidak, ada juga kita punya pegawai pemasaran. Pegawai pemasaran kita, ejen pemasaran, mungkin di sini ada yang orang Haji Tuti, ada orang Ponana, ada Puan Seka, ada Ponana Mastura. Diorang pun membawa trip, cuma bukan jadi mutawifah, mereka jadi tour leader saja. Mutawif akan dibekalkan dan mereka akan jaga jemaah. Itu orang sandakan. Jadi senang kita berkomunikasi bila berada di sana. Kadang-kadang jemaah segan, ustaz mau begini, apalagi jemaah perempuan, haji-haji, ibu-ibu. Jadi kalau ada ikut kita punya ejen pemasaran, apa-apa permasalahan boleh bagi tahu dia semasa berada di sana, kan? Nah. Dan ejen pemasaran kita tu kebanyakannya perempuan semua.
Yang lelaki ada 3 orang, tapi 1 orang seaktif, 2 orang neaktif, jarang datang. Okay? Kawan-kawan juga lah, tenang. Mungkin orang ada kerja lain kan, sebab kita punya masa ni kita dia fleksibel. Buat, okey, tak buat pun tak ada masalah. Okay? Jadi inilah dalil yang menunjukkan Allah Ta'ala menyuruh kita supaya pergi umrah. Tunaikanlah umrah dan haji kerana Allah. Ini bersangkut paut tentang niat kita pergi umrah, pergi haji semata-mata kerana Allah SWT. Sebab tu masa hari tu saya dah pergi KL meeting pengurusan di HQ lah. Tapi kami di satu hotel di Grand Barokah. Saya berjumpa dengan pengarah Datuk Daud. Cik Ngah, kenal kan? Ini Datuk Daud ni kalau tak kenal, dia ni bagian pengarah khususan umrah dan haji. Bilang dia, Ustaz, kalau khusus umrah, jemaah semua datang. Cuba tanya belanya, apa tujuan mereka pergi umrah? Nah, tanya satu-satu. Masing-masing punya jawaban. Kan? Apa tujuan sebenar kita pergi umrah? Ya, kalau saya tanya, boleh? Isilah sini. Nak mau? Kasih mau lah, Mak. Tak apalah, kita kongsi-kongsi siapa kan? Okay. Di depan, boleh? Apa tujuan pergi umrah? Tujuan, dah maksud saya. Apa tujuan pergi umrah? Okay, jawab. Okey, berapa? Ibu, apa tujuan ibu pergi umrah ni? Kenapa mau pergi umrah? Apa sebab kita pergi umrah? Kewajipan, okey. Jawab saya, anda jawab. Di sini bukan cikgu, anda di rotan, di leksia. Ha? Ibu? Kita iman. Okey, kawan kita? Ha? Kerana Allah. Ni? Kerana Allah. Yang lain? Cuba. Laki. Apa tujuan umrah? Abang kita, Ustaz. Ya? Kerana Allah. Ya? Meningkatkan iman. Jadi macam-macam lah, kan? Ada meningkat iman kerana Allah. Ada yang minggu lepas saya tanya menunaikan rukun umrah yang kelima, Ustaz. Jadi pesan banyak. Kata Datuk Daud tu, Ustaz tanya dulu apa jawapan mereka semua. Dengar supaya mana tahu ada yang tersilap kan. Jadi diperbetulkan niatnya. Kerana yang kami mau pergi tengok Kaabah, kami tak pernah tengok. Kami mau pergi umrah kan. Jadi macam-macam lah. Betul tak? Jadi kata Datuk Daud, bila semua sudah dengar, okey, bagi tahu tujuan sebenar kita pergi umrah ni betul lah. Ada yang sebut tu, pertama meningkatkan keimanan kita dan ketakwaan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala di Mekah dan ibadah kita. Kemudian di Madinah. Madinah meningkatkan kecintaan kita kepada baginda Rasulullah SAW. Itu mengenai bab iman juga. Okay? Sebab apa? Ramai yang pergi Mekah, pergi Madinah menunaikan umrah, balik serupa tu juga. Kan? Jadi kita kasih betulkan dulu ni. Kalau dulu kita malas ibadat, bila balik umrah kita rajin ibadat. Dulu kita malas baca Quran, balik umrah kita rajin baca Quran. Itu barulah peningkatan sebenar. Kerana kenapa? Sebab dia ditulis umrah penyucian jiwa. Betul tak? Penyucian jiwa. Nah, kalau kita pergi sana jiwa kita nak tercuci, bawa Clorox. Baik di Malaysia, kan? Di Malaysia pun tak tercuci juga. Jadi perjalanan umrah itu penyucian jiwa sebenarnya. Jadi menyucikan rohani dan jasmani. Sebenarnya bukan di sana saja. Sebelum tuan-tuan dan puan haji hajah pergi umrah, kita telah buat persiapan di sini awal lagi. Ya, kita sudah bersiap rohani, kita jasmani, zahir dan batin kita telah buat persiapan. Ya, di antara salah satu persiapan kita ulama sebelum kita pergi umrah, ini dari segi rohani hanya banyakkan solat taubat satu. Dan lepas tu jaga hubungan silaturahim dengan sesama Islam, sangka baik dengan sesama Islam. Lepas tu jaga ibadah kita yang wajib. Ya. Supaya sampai sana kan
kita terbiasa dengan amal-amalan kita itu, dan kita boleh tambahkan lagi. Sebab di Mekah itu dia punya pahala berbeza, dan di Madinah ibadah kita sana tidak sama macam di sini, kan? Betul, ibadah umrah juga. Jangan kita sangka buat ibadah umrah itu macam kita sembahyang 5-10 minit boleh habis. Ibadah umrah itu berjam-jam, kan? Mungkin kalau yang sudah pernah pergi sudah merasa lah. Tapi kalau yang belum pernah pergi, mula datang khusus semangat datang-datang sampai sana umrah sekali saja dia buat yang wajib. Dia buat umrah yang wajib saja, sudah-sudahlah. Yang kedua, ketiga dia jalan-jalan ziarah. Dia tidak buat ibadah umrah lagi. Umrah sunat ada lagi, dan umrah badal ada lagi. Tapi kalau mau badal lah, kalau umrah sunat. Tapi di dalam Andalusia ni, insyaAllah tuan-tuan dan perempuan haji akan dibimbing 3 kali buat umrah. Bertawif akan bimbing 3 kali buat ibadah umrah. Yang keempat, kelima, kita boleh buat sendiri, ya. Mungkin kalau kita sudah di umrah bimbing sekali, kita boleh tahu sudah cara-caranya. Okey, ini rukun umrah ada 5, wajib umrah ada 2. Pertama, niat ihram umrah. Kedua, tawaf. Ketiga, sa'i. Keempat, bergunting, berjubur. Kelima, tertib pada semua rukun. Kedua, dan wajib umrah itu ada 2. Niat ihram umrah di miqat. Miqat ini satu tempat untuk kita berniat umrah. Nah, dia tak macam sembahyang, kita pergi masjid mana-mana kita niat, kan? Umrah ni tak boleh, dia ada tempat khas. Kita limpas saja niat tempat kita berniat ini, kita kena dendam, okay? Kita kena dendam. Lepas tu kena balik tempat miqat yang lain untuk kita berniat. Kalau kita tak berniat, umrah kita tidak sah. Kita terus ikut tawaf sa'i, kita lupa berniat di miqat tadi, jadi umrah kita tidak sah. Boleh maju-maju. Kemudian meninggalkan perkara larangan dalam ihram. Lepas sejak kita berniat umrah di miqat, 13 larangan ihram itu berjalan secara automatik. Bila kita langgar, kita akan kena dam dan kena bayar denda, ya. Di luar boleh dengar, ya. Di dalam boleh. Kain ihram, 2 helaikan lepas tidak bercantum selai dipakai untuk menutup auratnya di antara pusat dan lutut, dan selai lagi dibuat selendang. Disunatkan berwarna putih, ya. Ini bagi lelaki. Kadang-kadang Ustaz, disunatkan berwarna putih. Sunatlah usah warna putih, ya betul. Jadi kalau kita mau pakai warna coklat, merah, warni-warni boleh? Boleh tak? Boleh lah kan. Tapi janganlah kau satu orang, seorang semua ihram putih, kau punya warna-warni Malaysia. Nanti semua orang tengok kau. Lalu nanti dia tanya, kau belajar di mana? Di Malaysia. Di mana cawanganmu disandarkan? Oh, Ustaz mau kasih tahu ihram warna-warni, ya? Kan? Jadi ihram warna putih sunat, ya. Kita tengok kesesuaian. Sama juga macam perempuan. Perempuan dia ada pakaian ihram khusus. Jubah putih kebanyakan pakai, dia warna hitam. Cuba pakai jubah warna-warni bling-bling. Boleh tak? Boleh. Sah kan? Sah. Bukan tak boleh, boleh. Kan? Bukan wajib. Tapi peliklah. Orang sana semua pakai jubah putih hitam, kita tiba-tiba pakai jubah warna-warni. Nanti bilang, Assalamualaikum, Wan, salam. Buat umrah ya. Baju Ustaz beritahu begini. Anda juga Ustaz. Bilangnya boleh juga. Ya lah, memang boleh, tapi peliklah kan. Satu saat tidak masalah. Kalau kita rasa kita punya hati kental, pedulilah apa orang cakap. Yang penting aku ibadat, biarlah bajuku warna-warni. Terserah. Nah, nanti orang ambil kita punya video sendiri je, kain umrah warna-warni. Jadi baru dia post. Kita pun siuk siapa bertawaf begini, banyak orang ambil video ni. Ya. Jadi sunatnya bersesuaian lah, ya. Bersesuaian mengikut keadaan. Dia memang bertanya dulu, ihram kan ihram semua warna putih. Sebab kalaulah ada yang memakai warna-warni atau hitam, mesti kan ihram ni pun ada warna-warni, betul tak? Mesti ada dijual warna-warni dan warna lain daripada putih. Tapi tidak ada saya jumpa. Di Mekah pun tak ada jual kan ihram warna hitam, kan? Di Madinah pun tak ada, di Malaysia pun tak ada. Jadi maksud kan ihram itu semua warna putih. Hanya sunat dipakai semasa tawaf yang diiringi dengan sa'i sahaja, atau semasa sa'i sahaja. Okay?
Tidak disunatkan dipakai secara itibak semasa di lokasi lain seperti sesi berlepas dan sebagainya. Begitu juga ketika solat makruh, elak secara itibak. Maksud masa pakai kain ihram ni ketika kita buat ibadah umrah saja. Masa mau berniat, tengok kita punya package. Kalau direct buat umrah, pakai kain ihram siap-siap di KLIA. Ya, kalau masuk Madinah dulu tak perlulah. Sebab Madinah buat ziarah dalaman Madinah dulu, baru luaran. Ya, habis 5-6 hari di Madinah, pergi Mekah, baru pakai kain ihram. Itu pun nanti dimaklumkan oleh ustaz, oleh mutawif. Ya. Tapi kalau itu direct package buat umrah, ada juga yang package transit, kan? Transit Sharjah. Dan ya, ada juga package umrah ziarah, dia akan pergi ke negara bersejarah dulu. Ada yang pergi Dubai, ada pergi Turki, ada yang pergi Mesir. Ada pengumuman aja-aja, jangan sangka Andalusia ni umrah semata-mata. Package-nya macam-macam. Holiday pun ada. Macam mau cuti-cuti kan. Itu semua ada di sini. Dia tak payahlah cari dari agensi lain. Harga yang berpatutan, lagi murah, lagi dijamin halalan thayyibah. Saya ada satu kawan, orang Cina dari sini. Dia tengok package, dia selalu pergi Korea. Ada berapa tempat dia pergi. Dia bandinglah harga. Tengok brosur, dia ambil brosur Andalusia punya. Tempat yang sama. Tempat yang sama, dia pergi. Dia cek, murah bilangnya Andalusia. Cuma orang tidak tahu. Yang sangka Andalusia ni umrah-umrah saja. Bilangnya. Saya fikir ni tempat dia tunjuk. Empat tempat ni bilangnya. 3 tempat saya pergi ni, saya habis 15k. Kalau Andalusia baru 10k. Bermaksud saya boleh pergi satu tempat ni. Itu orang Cina. Bilang kau mau jadi ejen Andalusia. Adakah Cina ejen Andalusia? Dia bilang saya jumpa bos tu tanya. Kalau dia izinkan. Kalau kau boleh jadi, kaulah orang sejarah di sana kan. Jadi ejen Cina Andalusia. Sebab bilangnya, ialah macam Cina, package holiday. Mana Cina pun dengar, kau fikir ini Andalusia umrah haji umrah Islam kan, Islamik. Tapi kalau ada satu orang bilangnya yang macam kami boleh bagi penerangan mengenai package percutian ni. Sebab semua ada. Switzerland, mau pergi mana, Korea, Cina, Jepun, semua Indonesia, semua ada. Tapi tak apa, itu kita fokus dulu kepada umrah. Disunatkan pakai ihram keluarga janda. Lepas habis umrah, sudah tahallul, balik hotel, tukar baju jubah. Dan janganlah bawa berpakaian ihram melilau-lilau di Mekah. Kan? Mau pergi restoran pun pakai kain ihram lah, mau pergi stesen bas beli baju jubah, kedai-kedai di Mekah pun pakai kain ihram. Dia suruh buka, kita buka lah di Mekah ini pakai ihram. Jadi tak perlu. Balik hotel juga jubah. Lepas tu kalau mau sembahyang, ini makruh ni bermaksud sembahyang solat fardu biasa. Kan biasanya masuk waktu kita sampai di sana, kita mau pergi solat fardu, orang lelaki pakailah jubah, kan? Kecuali dia pakai kain ihram kalau dia mau melakukan tawaf sunat. Dia bajet masa Zuhur pukul 12.30. Saya mau tawaf sunat dulu pukul 10, baru saya sambung sembahyang Zuhur. Contoh, bolehlah dia pakai ihram. Ya, itu. Sebab apa? Kalau mau melakukan tawaf di Makkah, di lantai Kaabah tu, kena pakai kain ihram lelaki. Kalau tidak, Pak Arab tu tidak akan kasih masuk. Kalau kita pakai jubah melakukan tawaf sunat di tingkat 2, itu tingkat 1 di bawah, tingkat 2, itu boleh pakai jubah. Lepas tu yang tingkat terakhir itu pakai bagi, kan? Yang kenderaan ada juga tawaf pakai bagi, kan? Tuan-tuan dan puan haji-haji penat sudah buat umrah pertama, kedua, tak larat, sudah mau berjalan, beritahu saja mutawif tu, Ustaz, kami tak larat untuk berjalan sini, kami mau pakai bagi, tapi bayarlah. Ya, bagi itu 50 hingga 100 rial kalau saya nak silap. Ya. Tawaf sa'i. Sa'i pun ada bagi. Ya. Di antara 50 atau 100 rial. Ringgit Malaysia
Kalau 100 rial lebih kurang 100, kalau 50 rial 70 lebih lah, dekat-dekat 70. Sebab duit kita yang bulan 4 baru-baru ini saya pergi, bulan 4 sebelum musim haji, duit 100 ringgit kita dapat dalam 80 rial lebih, 82-83 rial lah. Naik itu pun naik sudah itu, naik sikit. Sebab saya pergi tahun 2003 bulan 12 saya pergi hari itu, duit kita 100 ringgit kita dapat 70 rial saja. Jadi sekarang ni duit kita 100 kita dapat 80 rial lebih, 82 ke 83 begitu. Naik sikit lah kan. Kalau macam 1,000 800 rial, bukan 800 rial lebih kalau 1,000. Itu kalau tujuh poket-poket itu okey sudah. Kan? Okey sudah, 1,000 ringgit 800 rial. Maksudnya okey apa? Kalau kita pergi jalan-jalan, katakanlah kita hotel mesti haram, hotel mesti makan balik hotel. Jadi kita jalan, kita pun mau beli apa makanan di sana kan, mau tira-tira shawarmanya kan. Kan? Lepas tu banyak berjual. Kalau di depan masalah tu banyak berjual jubah-jubah di sering-sering. Yang murah, jubah-jubahnya ada 30 rial, ada yang 40 rial, ada yang 20 rial. Jadi lain-lain. Itu yang murah. Tapi kalau di kedai mahal. Kalau kedai jubah-jubah yang begini ni sampai ada 100 rial harganya, 80 rial. Dan Pak Arab ni dia tak menentu harganya, mahal. Kalau dia tengok orang tak kenal, tapi kalau dia tengok macam kami pakai begini yang pembimbing, dia kasih murah lah. Dia suruh bawa kau punya jemaah pergi kedai ni. Dia bilang saya kasih murah, diskaun. Itulah keadaan di sana. Okey, ini contoh selipar yang digunakan yang lelaki kan ketika buat umrah, ketika yang melakukan ibadah umrah. Ini dipakai waktu bila? Adakah waktu start daripada sini lepas tu sampai selama di Mekah, di Madinah, selipar ji pun tidak kita pakai. Kan? Tidak, ini dipakai ketika kita start niat sudah. Mau niat sudah pakai ihram. Ya, lepas tu selesai sampai tahalul. Baru kita boleh tukar. Tukarlah selipar lain. Ya. Jadi janganlah kita bawa satu selipar saja. Boleh juga bawa kasut-kasut lain. Ya. Nah, ini contoh yang mau dibenarkan. Dia paling kurang 4 jari. Makanya ihram wanita pula elak dari bersolat-solat tanpa keperluan, elak fitnah dan riak. Ya, jadi perempuan jangan terlalu bersolat, nanti timbul fitnah atau riak. Kan nanti dia tengok terlalu cantik membubut parab. Suara tidak. Pastikan aurat dijaga, kain terlepung dan pakaian yang bersesuaian agar tidak menampakkan bentuk badan aurat. Disyorkan memakai stokin tebal panjang supaya tidak menampakkan aurat. Stokin ada jenis-jenis kan. Jadi selamat beli yang tebal dan panjang, ya. Belilah 2, 3, 4 pasangan. Elak dari memakai cermin mata yang besar sehingga menutup muka. Okay, ini maksudnya cermin mata hitam yang besar. Kalau dia pakai dari jauh nampak tutup sebahagian muka. Jadi kalau pakai cermin mata ini dia tutup bagian atas. Kalau orang pakai jilbab dia tutup bagian bawah. Dan itu maksudnya cermin mata hitam yang besar, bukan macam cermin mata yang puan-puan pakai, ibu-ibu pakai. Ya. Yang putih tak ada masalah. Kalau yang putih tak boleh pakai nanti susah mau ibadah, tak nampak. Berjalan Ustaz kami mau tawaf ni di luar Arab, kami mau membawa sini. Dan ini yang hitam. Kalau bilang spek mata belalang. Okey. Ini amalan sunnah Arab. Kalau tak faham tanya. Boleh? Boleh faham semua? Jadi kalau tak ditanya saya tanya. Main kan. Sunat-sunat ihram, amalan sunat sebelum ihram. Pertama, mengerat kuku, merapikan janggut, misai dan rambut, menanggalkan bulu ketiak, ari-ari dan sebagainya. Mandi sunat ihram, mengambil wudu, memakai minyak rambut, memakaikan ihram warna putih dan solat sunat ihram. Bila perkara ini dibuat waktu sebelum kita, sebelum apa? Sebelum niat lah.
masa kita mau betul lah. Itulah kan. Dan tengok package. Kalau package terus buat umrah, kita kan kalau di Sabah ni sehari 2 hari sehari di KL dulu, baru terbang kan. Nah masa itulah masa kita mau pergi airport, kita buat persiapan. Ini lebih kurang macam kalau laki sunat Jumaat, dan keratkan kuku, merapikan janggut dan misai dan rambut, kasih rapi kan, dan kasih serabut janggutnya sampai gigi sudah di sini. Mau makan pun temakan sudah dia punya bulu misai, dan tidak kemas. Kalau ada cambang orang bilang kasih rapi-rapi, kasih kemas-kemas dengan berterabur, menanggalkan bulu ketiak, hari-hari dan sebagainya. Nah, ini pun kita kena faham. Ini ada jemaah yang menanya, Ustaz, yang bulu hari-hari itu Ustaz macam mana? Ini ilmu. Laki perempuan pun ada. Jadi ini kena cukur. Jangan kita biarkan dia panjang memanjang. Bawa. Sebab sunat hukumnya. Kalau ikut dalam kitab, bulu hari-hari ini kita tidak boleh pelihara dia sampai 40 hari. Nah, sebab kalau lebih 40 hari nanti syaitan bergantung-gantung di sini. Okey? Jadi kita kena kasih bersih. Ya. Supaya senang kita sama kebersih, dia bersih, kita ambil wuduk pun senang. Waktu kita mau mandi pun, kalau mandi hadas pun senang. Ya. Mandi sunnah ihram, bahasa mandi itu niatlah saja aku mandi sunnah ihram kerana Allah Ta'ala. Okay. Macam Jumaat, kalau lagi saja aku mandi sunat hadir Jumaat kerana Allah. Memakai minyak rambut boleh, memakai kain ihram, betul ngambil wuduk. Masa ni pakai minyak wangi masih boleh. Ya, masih boleh. Pakai kain ihram, lepas tu sunat. Mandi itu dia tutup aurat tu? Ya. Mandi pakai sarung. Dan niat pakai sarung. Sebaik-baiknya mandi ini tutup aurat. Ya. Memakai kain ihram warna putih, solat sunat ihram. Solat sunat lepas kita sudah mandi semua, sudah kita pakai kain ihram, sebelum kita jalan pergi airport, antum ambil tiket semuanya dan sebagainya. Jadi kita sudah melakukan solat sunat ihram. Kalau kita tidak sempat buat di rumah, kalau masih ada masa untuk buat di lapangan terbang, di airport ada surau boleh kita buat. Tapi bisa kalau di airport ni kita sudah tumpukan perjalanan, kan? Nah, jadi kita tak sibuk lagi untuk buat solat sunat ni, dapat kita buat terus. Amalan sunat semasa ihram menghadap ke arah kiblat berada dalam keadaan wuduk. Okay, ini bila sudah kita pakai kain ihram, lelaki perempuan sudah sempurna. Penerbangan daripada Malaysia ke airport Jeddah lebih kurang 8 hingga ke 9 jam. Jadi dia sampai di tempat miqat, kita berniat dulu di atas, di Kornul Manazil dipanggil, kan? Lebih kurang 7 jam. Jadi dalam masa yang lama begitu, mungkin kita tertidur di atas kapal terbang. Jadi sebelum sampai ke Kornul Manazil, tempat miqat tu, dia tempatnya lebih kurang 45 minit sebelum mendarat di airport Jeddah. Dan di kapal terbang tu dia akan bagi tahu juga. Okey, sampai miqat, Mutawif akan juga maklumkan kepada jemaah-jemaah, dia akan pesan dibangun untuk berniat umrah. Kan? Dia akan raun jalan. Okay, sekarang kita mau miqat, tapi taklah dia buat announce di atas kapal terbang. Dia cuma senyap-senyap je beritahu. Tapi kalau kapal terbang Saudi Airlines, dia ada nampak di skrin TV tu, dia akan beritahu situ tempat miqat, tempat berniat umrah. Jadi masa tu kalau yang belum lengkap lagi, kasih lengkap lah. Bermaksud pergi tandas kah, ataupun bertukarlah di tempat duduk kah. Kalau masih kan yang ihramnya belum sempurna dua helai, nanti tukar. Ya, lepas tu baru ambil wuduk. Lepas tu perbaharui wuduk lah. Jadi perbaharui wuduk sama ada kita wuduk di tandas ataupun wuduk guna spray wuduk tu. Ya, spray wuduk. Tidak ada. Ada yang apa? Spray wuduk botol.
Ustaz mau kasih contohnya, spray wudhu ni. Ini boleh diguna bukan sekadar pergi umrah, kita pergi musafir mana-mana pun boleh guna. Ini contoh. Yang minyak rambut untuk yang lelaki kan? Apa jenisnya? Ya, apa jenisnya? Ini minyak rambut yang boleh dipakai ini sebelum kita berniat. Apa jenisnya? Tapi kalau belum, tapi minyak rambut yang halal lah. Kita pastikan kan, kalau kita rasa minyak rambut itu ada campuran yang dah halal, jangan kita. Okey, ini contoh spray wudhu kan, pakai botol. Cara di luar pun boleh untuk standby. Kerana kadang-kadang ini diguna standby untuk kalau kita dalam keadaan tawaf, kalau terbatal wudhu yang lelaki. Yang lelaki terbatal wudhu ketika tawaf, jauh tempat wudhunya di luar, mau keluar Masjidil Haram. Kalau perempuan sekarang ada tempat wudhunya di dalam. Dulu tidak ada, sekarang ada sudah yang baru. Mau bikin senang sikit. Perempuan kalau batal wudhu dia boleh pergi tepi luar daripada kawasan makam, kawasan tawaf. Okey, ini spray wudhu ni kalau kita pakai, janganlah kita sapu semua macam kita ambil wudhu sempurna, ada sunat-sunatnya. Dan kita boleh guna, kita ambil yang wajib saja. Kalau di atas kapal terbang ataupun dalam keadaan tawaf kita batal wudhu. Kan? Apa yang disapu? Disapu ada 4 tempat saja di badan. Ya. Sebab rukun wudhu yang wajib tu 6, yang disapu tu 4. Pertama muka, lepas tu tangan hingga ke siku, kemudian rambut kepala dan kaki sampai kuku lali. Ya. Jadi macam mana cara ni, saya bagi contoh. Ini kalau kita sapu di tangan lah. Contoh kita ada di segini, kita sapu. Masa kita sapu tu, jangan kita angkat tangan kita ni. Sapu dulu sampai habis kan. Sampai habis tempat kita mau sapu baru kita angkat. Lepas tu baru kita sembur lagi yang kedua. Ya, sapu lagi, kita rasa mana belum kena, sapu, jangan angkat. Ya, begitu juga ketiga. Semburan ketiga, kita sembur-sembur baru kita sapu. Seandainya kita angkat, kemudian kita sapu lagi, batal itu. Bukalah. Saya tu tes ya. Wudhu mesti kena anggota tangan wudhu kita ni, sapu lagi ni sapu. Mestilah dibuka, ya. Dan jadi jangan angkat. Selagi kita sapu begini, masih kita menyapu, jangan angkat. Muka pun sama juga. Ya. Guna jam lagi, cincin macam mana tu? Perlu wajib buka lah. Buka kan? Ya, buka. Jadi buka. Takut nanti tak rata. Ya. Jam cincin buka. Masa kita ambil wudhu, spray. Ya. Jadi kenapa dia batal masa diangkat? Sebab air wudhu ini masih melekat di tangan. Jadi kita sudah guna, kemudian kita sapu kembali di tangan kita. Jadi dia jadi apa? Jadi air mustakmal satu. Pasal air mustakmal itu air yang telah digunakan. Dan air ini tidak sampai 2 kolah. Ya. Kan? Jadi bila kita sapu lagi di tangan, bagus-bagus tajuk sudah sah, jadi tidak sah. Sebab kita campurkan air mustakmal yang telah kita guna tadi, yang dah cukup 2 kolah, kita campur dengan air wudhu yang sah tadi itu. Jadi dia jadi tidak sah. Itulah seterusnya. Boleh? Ada soalan? Tangan, muka, muka dulu, spray muka, begitu je. Muka pun masa spray, sapu. Kalau kita sudah berhenti, baru kita tanggalkan. Kemudian baru semburan kedua lagi. Dan kadang-kadang muka ni kita terlepas pandang, sapu, kita angkat, kita sapu lagi balik. Tapi kita tidak sembur pun. Kita guna semburan yang pertama tu, jadi tidak sah. Bila diangkat, kena semburan semula. Yang kedua dan yang ketiga. Boleh? Mau tengok yang kaki ni macam mana? Apa dia? Kaki. Tangan kiri. Kaki. Oh, kaki. Kaki sama juga. Kita sapu-sapu, contoh lah. Bukan stokin lah. Bukan stokin. Jangan kasih bahasa stokin, mau kasih bahasa. Oh, kaki. Buka stokin, sampai buku lali, sembur-sembur, kita sapu. Selagi kita belum habis nyapu, jangan angkat. Kalau kita angkat, kita baru kita sapu semua, batal untuk itu. Okay.
Sama juga. Kanan dulu baru kiri. Jadi 4 tempat saya disapu. Yang kena uduk, muka 1, rambut ataupun kepala, tangan sampai siku, kaki sampai kuku lali. Ya. Itu siap yang wajib. Yang tak boleh buat yang sunat. Yang sunat banyak. Tidak cukup air. Kan? Okey, mana sunat selepas benda ihram? Bertalbiyah, berdoa, baca Quran, zikir, elak, berbual kosong. Sudah kita berniat, sudah perbaharui wuduk tadi, sudah niat umrah di miqat. Kemudian ini sunatlah, kita boleh berlafaz talbiyah, kita boleh baca Quran, kita berzikir. Tapi janganlah pula kita lafaz talbiyah kuat-kuat di kapal terbang. Labbaik Allahumma labbaik. Jangan, oi, siapa yang terus atas kapal nanti kan? Sebab mutawif pun nak bimbing. Yang bimbing mutawif, dia bimbing, dia bagi ingat siapa melafaz talbiyah, tapi taklah kuat-kuat. Biasa dia buat kuat-kuat kalau yang package daripada Madinah ke Mekah kan, sebab di Mekah, di Madinah dia akan singgah di Masjid Bir Ali sampai mikot niat di Masjid Bir Ali. Dia daripada Madinah ke Masjid Bir Ali lebih kurang 40 minit, 45 minit naik bas. Maksud naik di bas semua, barulah kawin akan bimbing. Suatu di bas kita siap orang bilang jemaah-jemaah saja. Itu baru dia akan beritahu, okay, mari kita berlafaz talbiyah sama-sama. Ikutlah jemaah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak labbaik. Ketika itu bas tengah berjalan menuju ke Mekah. Jadi sebab tu kalau yang first time pergi umrah, bagus dia naik bas, dia ikut bas. Dia ada juga tren. Kalau yang tak tahan kan, sebab tren tak sampai, lebih kurang 2 jam sampai daripada Mekah Madinah. Tapi kau tak nampak apa-apa pemandangan lah. Tapi kalau yang sudah pernah pergi 2-3 kali, okey, dia mau rasa tren, dia tak sana. Okay? Jadi kalau yang pertama kali, dia naik bas supaya dapat tengok pemandangan daripada Mekah Madinah ataupun daripada Madinah ke Mekah, dapat tengok pemandangan jalan sama suasana Mekah Madinah, banyak bukit-bukit. Itu di sisi itu juga kita dapat bayangkan perjalanan hijrahnya Nabi SAW daripada Madinah ke Mekah, Mekah ke Madinah berjalan kaki. Jauhnya kaki ya. Kita naik bas pun 8 jam pun kepenatan juga. Tingkuk sudah dalam belakang. Ya. Tapi Nabi jalan kaki. Lepas tu satu, kedua, Nabi bukan lagi ikut jalan biasa. Dia ikut jalan yang luar biasa, yang orang tak pernah jalan. Sebab takut nanti jejaknya didapat kesan oleh orang kafir Quraisy. Sebab masa tu dia kena bubur kan. Tapi yang bagi tunjuk jalan sama dia orang kafir juga. Tapi masa tu belum Islam. Cuma dia dibagi upah. Kan? Dia dibagi upah. Jadi orang kafir bagi upah, Nabi kata, upah aku lagi besar. Jadi dia tunjukkan jalan yang bukan jalan biasa, berbukit-bukit, jalan kaki. Ya. Jadi masa perjalanan itu, bas Andalusia yang kamu ikut, dia akan singgah satu ke tempat makan, namanya Mat'am Muhammadiyah. Mat'am Muhammadiyah itu kalau kita tempat R&R, restoran. Di situ jemaah akan dikasih makan. Mau bayarkah? Tak payah bayar. Dan Andalusia sudah bayar, dia sudah deal. Ya. Itu kena ingat. Okey, niat umrah. Boleh dengar luar. Nawaitul umrata wa haramtu biha lillahi ta'ala, saja aku mengerjakan umrah dan aku berihram dengannya kerana Allah Ta'ala. Dan inilah niat umrah yang biasa, bukan niat umrah bersyarat. Ya, niat umrah biasa yang tidak ada halangan. Saja aku mengerjakan umrah dan aku berihram dengannya kerana Allah Ta'ala. Masa ini kita berniat, kita baca di mana? Di miqat, tempat berniat umrah. Kalau daripada Malaysia, Qanul Manazil. Kalau daripada Madinah, di Masjid Bir Ali. Okay. Ini tempat miqat luar dan dalam Mekah. Miqat Makkah ini tempat bagi penduduk luar Mekah.
Dan mikot makan di tempat umrah bagi jemaah atau penduduk yang berada dalam Mekah, iaitu keluar ke tanah halal. Daya alam yang datang dari arah Yaman, Bir Ali, saya sudah sebut tadi Masjid Bir Ali, yang datang dari arah Madinah. Jadi package yang masuk Madinah sudah selesai, dia akan pergi Mekah, semua jemaah singgah di Masjid Bir Ali ini besar. Dan bas pun masa tu di situ kalau berkumpul untuk berniat banyak. Bukan sebiji bas ataupun 5 tapi 5 bas sampai 50 60 bas. Bukan kita sendiri je. Ke kota Taif ada dalam package, ada kan? Ziarah ke kota Taif. Percuma kan? Percuma. Ke Taif itu 1 hari perjalanan. Dia punya mikot nanti di Qur'anul Manazil juga, tapi bagian darat. Maksudnya di situ kita akan pergi masjidnya sudah betul-betul, Masjid Qur'anul Manazil. Ini masa terbang daripada Malaysia, dia udara. Di kapal di atas kapal terbang kita berniat umrah. Qur'anul Manazil bagian udara. Jadi kalau tuan-tuan haji-hajah pergi ke kota Taif, mereka akan bawa masa itu buat umrah lah sambil berjalan, sambil berziarah dalam masa yang sama, buat ibadah umrah juga. Jadi dia akan bawa ke tempat mikot di Masjid Qur'anul Manazil. Masjid Qur'anul Manazil ini luas. Dia punya lapangan datarannya pun luas, tidak larat kita berjalan. Masjidnya pun besar. Jadi mikot maka ini tempat jadi umrah. Jadi sebelum sampai ke Masjid Ar-Ronah ni, yang lelaki sedia bawalah kain ihram buat umrah yang kedua. Ya. Tapi dia tak paksa. Tapi dia tak paksa ada jemaah yang mau buat umrah ataupun tidak, terserah. Jadi kita kasih faham di Jawangan, janganlah tidak buat umrah, buatlah ibadah umrah. So, memang tujuan kita ke sana pun buat ibadat, kan? Sebelum sampai ke Masjid Ar-Ronah ni, dia akan bawa ke tempat Bukit Sur. Lepas tu sudah habis turun ke Bukit Sur. Tapi jangan kita bayang macam kita naik Bukit Sur pergi hiking. Tak. Dibawa saja. Bukit Sur tu dia kasi tunjuk tu nak bukit tu. Lepas tu Mutawi akan ceritalah, sinilah Nabi begini. Lebih kurang 15-20 minit naik balik bas. Jemaah akan suruh naik gambar setengah jam. Naik. Lepas tu dia akan bawa ke Jabal Rahmah. Sebelum sampai ke Masjid Ar-Ronah ni. Sampai Jabal Rahmah, bas akan parking di Padang Arafah. Sebab Jabal Rahmah kepada Arafah dekat kan. Jadi di situ tempat jemaah haji, orang-orang haji berkumpul. Lepas tu akan dibawa ke Jabal Rahmah. Jabal Rahmah dia diorang tutup, sudah di renovation dan tak boleh naik. Kita di bawah, ada di lapangan, tapi dia ada dataran lah. Ada tempat-tempat ada masa-masanya dibuka untuk kalau mau naik ke atas. Tapi biasanya jemaah di bawah dataran. Lepas tu nampaklah Jabal Rahmah tu di belakang kita. Nampak. Jadi situ Mutawif akan turunkan jemaah, dia ceritalah ziarah, cerita. Lepas tu baru bergambar-gambar. Ini perjalanan ya. Kita ada berjual es krim apa semua, membeli makan es krim, makan apa situ. Boleh. Lepas tu naik balik bas. Bila naik bas akan pergi ke masjid ni. Masjid Ar-Ronah ni tempat berniat bermikot. Jadi masa sampai sini yang lelaki tukar kain ihram. Lepas tu ambil wuduk, perempuan pun sama, pergi ambil wuduk, masuk masjid, sembahyang 2 rakaat. Lepas sembahyang 2 rakaat di masjid ni, baru berniat. Dia niatlah, saja aku meninggal umrah, berihram dengannya kerana Allah Ta'ala bagi umrah sunat, contohlah umrah sunat. Ya? Ataupun umrah, kalau kita buat umrah badal, untuk umrah badal sebut nama yang dibadalkan.
Ya, sebab setiap rukun-rukun umrah ni ada niatnya. Macam tawaf ada niat tawaf, niat sa'i, niat tahallul. Jadi setiap niat-niat itu kalau yang badal umrah sebut nama arwah di akhir, di belakang lah. Contoh, sahaja aku berniat umrah, berihram dengannya kerana Allah Ta'ala bagi umrah sebulan bin sebulan. Nah, contoh, kan itu umrah badal. Bagi umrah arwah ataupun almarhumah sebulan bin sebulan. Lepas itu tawaf pun sama juga. Saja aku tawaf 7 kali pusingan umrah badal bagi arwah ataupun almarhumah sebulan bin sebulan. Itu kalau badal. Sama juga sa'i. Saja aku melakukan sa'i 7 kali pusingan Safah Marwah. Ini mudahlah Melayu. Untuk umrah badal bagi arwah sebulan bin sebulan. Tahallul pun sama. Ya. Sebab dia semua ada niatnya. Nak macam kita sembahyang, kita niat sekali siap, lepas tu jalan. Kan? Ini, ya. Tak boleh. Satu siap. Satu badal, satu orang. Jangan kamu jamak. Ini bukan tahlil arwah. Jangan kamu jamak kosong. Okay, ini badal umrah satu siap. Satu. Apa itu? Oh, saya ingat boleh ya lah. Tak apa, itulah makanya bertanya. Bagus. Ya, tidak salah. Tidak akan buat badal dulu. Kalau yang pertama pergi, kena buat umrah wajib untuk diri sendiri dulu. Ya. Lepas tu kali yang kedua tu, barulah sama ada kita mau buat umrah sunat untuk diri sendiri sekali lagi, ataupun buat umrah badal terus pun boleh. Boleh. Cuma jangan satu kali, maksudnya dua-dua ada. Sunat juga, badal juga, tak. Satu saja. Kalau dia buat badal terus, okey, terus niat badal untuk arwah lah. Ya. Kalau umrah sunat masih untuk diri sendiri. Ya. Nah, itu selepas umrah wajib. Sebab tu mutawif bimbing 3 kali umrah. Pertama umrah wajib untuk diri sendiri. Bila buat umrah ni, semua 5 rukun tu kena ikut. Niat, tawaf, sa'i, tahallul, tertib. Ya. Nah, itu jangan dia samalah dengan badal haji lah. Tak, badal umrah. Ya, kalau yang badal haji mesti yang orang tu pernah haji. Yes, baru dia buat. Kalau badal haji mesti orang tu sudah pernah pergi haji. Baru kita boleh buat badal haji dengannya. Sebab rukun tu ada satu tinggal. Satu sejak beza umrah dengan haji. Apa dia? Haji ada wukuf. Umrah tiada wukuf. Tiada wukuf umrah. Ya? Haji saja. Itu sebab tu rukun umrah 5, rukun haji 6. Yang ditambah satu tu wukuf. Kan? Berkumpul di padang Arafah. Kan? Nah, di situlah balik jumrah 3 kali. Itu umrah dah ada. Okey, kita sambung lagi. Bila sampai sejarah buatlah umrah. Jadi berarti itu sudah umrah yang umrah sunat ataupun umrah kedua sudah, ataupun umrah badal. Kemudian besok, sekarang package yang baru dia akan bawa ke Kota Taif. Kalau dulu dia ke Hudaybiyah. Masa 2023 bulan 12 saya masuk, saya pergi. Saya pun baru dekat 2 tahun saya dalam Andalusia ni baru. Dan dulu pun bukan saya di Andalusia kan. Cuma sudah berkecimpung. Saya sudah pergi 4 kali umrah. Jadi 2 kali saya buat trip. 2 kali saya jalan sendiri. Dulu ke Hudaybiyah 2023 bulan 12. Jadi sekarang baguslah dia tukar ke Kota Taif. Dulu tu bayar. Taif itu dulu dia lawatan ziarah tambahan. Itu kalau bayar sehingga 200 riyal bayar sebab jauh. Taif tu macam sini pergi Telupit. Nah,
Jauh kan? 2 jam pulang balik 4 jam. Sebab tu bila ziarah ke Taif itu, satu jemaah jangan tinggal, jangan dah ikut, rugi. Mahal tu punya package. Kalau kita sendiri pergi mau dekat 1,000 rial kita habis. Ya. Pergi. Sebab perjalanannya 1 hari. Kan? Sebab ke Taif ada tempat bersejarah. Dan situ tempat famous Nabi SAW berdakwah, dimaki, dihamun, ya, sampai malaikat datang. Kan? Jadi tempat tu famous. Sampai ke Taif, dia akan bawa tidak jauh daripada parking bas itu, ke depan sana ada masjid Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Itu masjid sahabat Nabi, seorang sahabat yang berilmu. Sebab Nabi sudah pesan kepada sahabat yang lain, apabila aku wafat, apabila aku tiada, kamu boleh rujuk kepada Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Jadi Mutawif akan bawa sana, cerita. Lepas tu, di tempat kawasan, tempat parking tu, banyak kedai. Jadi, owner kedai ni, dia akan pergi ke jemaah. Dia akan jumpa kami, bilangnya, Ustaz, lepas habis masjid, bawa jemaah ke kedai. Maksudnya, dia akan bagi diskaun siapa yang membeli. Lepas tu, kawasan situ juga ada orang berjual-jual lah. Minuman, makanan. Jadi kalau mau minum boleh. Dia akan bagi masa kita akan situ dalam sejam atau sejam lebih. Lepas Sayyidina Abdullah bin Abbas, ini perjalanan ke Taif ni. Okay? Sebenarnya nanti di sana, sepertinya ini cerita di sana. Dia akan beritahu perjalanan. Tapi ini Ustaz bagi tahu awal. Ya, supaya kita tidak kelang kabut. Dan kita nampak gambaran perjalanan kita ke sana nanti. Lepas tu dia akan ke tempat ladang ros. Ataupun kilang ros. Bunga ros. Kilang ros itu dia akan menghasilkan setiap kali musim lebih kurang 10,000 puntung bunga. Lepas tu diproses itu dia akan jadi produk. Minyak wangi, lotion, sama yang produk-produk wanita lah. Okay. Dia akan jual satu pack tu paling kurang 50 rial. Mula-mula dia buka 100 rial.